Ben lo bonjorn en toti. Anam vuei parlar de José d'Arbaud. Es considerat coma lo poèta lo mai grand o un di mai grands après Frederic Mistral dins la literatura provençala. Alòrs, aquel òme es nascut en 1874, a defuntat en 1950, e dejà sa maire èra una poetessa provençala. Aviá escrit un recuelh de poèmas que se titra Lis Amours de Ribàs. E lo pichon, José, a contunhat lo prètzfach e a fach de poesia, a fach de nòvas, a fach de romans, notament L'Antifa, qu'es un roman d'aventura e de viatge, mai son òbra la mai famosa, la mai coneguda, es La Bèstia dau Vacarés. Veicí. Alòrs, aqueu roman o aquela nòva, li criticas son pas toti d'acòrd per dire s'es un roman o una nòva, conta l'istòria d'un gardian en Camarga que vai faire lo rescòntre d'una bèstia miraclosa, extraordinària, qu'es belèu una mena de satira vengut de l'Antiquetat per acabar sa vida en Camarga. Vos conselhe de legir aquela nòva, aqueu libre, qu'es verament estrambordant. Mai voudriáu tanben parlar de l'ama de José d'Arbaud, qu'es un autor plen de malanconia. Alòrs, li biografs de José d'Arbaud dison qu'es estat deçauput perque aviá fach una demanda de maridatge devèrs Matilde de Magalon e es pas estat possible. E i a de poèmas pretocants, coma Aubanèl, sus la pèrda de l'amor e la pèrda de l'espèr d'un maridatge. Un poèma fòrça coneigut de José d'Arbaud se titra L'Autonada. Es dins lo recuelh Lo Lausier d'Arle, e vaquí coma José d'Arbaud, se fasent un pauc dins l'atge, parla de sa joinessa degalhada, de sa joinessa perduda. Ma joinessa se'n vai coma li dindolets quand veson s'avançar li nèblas sus la mar. E la copa es asclada e lo vin es amar, e dins lo còr malaut l'ama se sent soleta. Vaquí la malanconia de d'Arbaud que soventi fes es estat comparat a Baudelaire. Alòrs, vos conselhe de legir l'òbra de José d'Arbaud e de faire lo rescòntre, vautre tanben, emb aquela ama poetica verament interessanta. Vos dise a benlèu per parlar d'un autre autor.